Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 13, the penultimate episode of Not Me. That's not usually a good thing. I'm sorry if sometimes I maybe seem a little slurry or maybe slow to pick up on things, but I had both the top wisdom teeth taken out on Wednesday. No pain, thankfully, didn't feel a thing, but it has left me a little bit drained. But I definitely didn't want to fall behind with Not Me, especially the upcoming episode. We know the group are betrayed, and my number one suspect is Dan. Just wild theory out there. So I feel like Dan will betray the group. We've been shown about those in power and what they will do to achieve it or keep it. We haven't been given the best view of people like that. And Dan is someone in power. He is a cop, he is a police officer. So that's who my first suspicions will be. And now a theory would be, was he drafted in from the beginning, or was it after the fire, to infiltrate this group and to find out what they know, what they're trying to achieve? And Yok was caught in the crossfires because Yok fell in love with him instantly, and he's going to get his heart broke. So I wonder if that's what Dan did, because they haven't shown police to be the most welcoming. They hide stuff. There's been bad cops in this, and the messaging behind with the system, the social structure of things, that's where I feel it would go. And then we have to just find out what's going to happen with Black and Todd, because they've still got to have their showdown and Howie, but I feel like Todd is definitely Black's main focus to take down. But yeah, my number one person to suspect is Dan. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. รูปพวกเนี้ยพอจะทำคดีได้ยัง I hope you made copies, not just gave it to ยาเสพติด Dan. อะมีหลักฐานนิดเดียวขอหมายค้นได้แต่รูปพวกเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะชัดเจนพอที่จะเข้าข่ายต้องสงสัยได้หรือเปล่า We're going to do probable ต้องใช้ cause ขนาดไหน here. วะต้องไปล้อมจับเอายามาให้ดูเลยปะ น้องฟังให้จบก่อนดิผมจะเอาไปส่งต่อให้คนที่ไว้ใจได้แล้วให้เขาทำเรื่องต่อ Who are you leaving this to? โรงงานมันโดนค้นตามแผนของน้องแน่ As you หลัง planned จากนั้น it. อะพวกน้องจะเอาไงต่อ พวกมันก็เหมือนหนูออกจากรูรีบขนยาออกจากโรงงาน They will relocate it, yeah. เอายามาเทประจานกลางเมือง เอาไปส่งให้ตำรวจต่อดีกว่า You're going to put him in a เท่ truck? งั้นอะมันควบคุมยากแล้วถ้ามีชาวบ้านเข้ามาเก็บอะจะเดือดร้อนกันหมดถ้าน้องไม่ประสานงานกับตำรวจก่อนอะมีของกลางอยู่กับตัวน้องกลายเป็นผู้ต้องหา Okay, this was re-added in later. พี่ไม่ต้องมาสอน That ถ้า sentence. ตำรวจมันพึ่งได้จริงพวกผมไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้หรอกพี่เขาแค่อยากอธิบายอะ Yeah, but Sean doesn't trust him. เสียเวลาว่ะแค่คำพูดแต่กูไม่ให้ค่าหรอกขอดูมันลงมือทำดีกว่า Which I agree. ได้น้องไม่ต้องห่วง Okay. This was more to do with the camera work here. And the scene, interesting, Sean doesn't trust him one bit, which we know why, especially he has never trusted the police, but find out this is the person who killed him and shot his father. It's going to make him even more not view this person as untrustworthy. But what was very interesting was the choice of wording and the close up to Dan's character. Like very close, which makes me go, that's foreshadowing for something there with that choice of wording and the close up of him. And they do this a lot. If you watch when the certain words come up, especially if they trigger something in your mind saying this feels ominous, and then they have a close up of someone, be careful of that someone. They're at least a main focal point. That's why it's been such a close camera angle, a close range shot. Because I don't think it was medium, it was too close. But also, Sean's right, his action will speak louder than his words, because all he's saying is a warrant can be issued, but we're looking at probable cause. And he knows that it feels like nothing will still happen. And in Yok's case, he's going to defend Dan because he has blind spots on. But I would really be careful about someone you truly don't know that. Well, considering there's a group of people that you've been doing this stuff with for far longer than you've known Dan. ผมเข้าใจในความพยายามของแดนเพราะเขาก็ไม่ต่างจากผม
ที่เคยมืดบอดมา You ก่อน say, yeah, เราต่าง blind พยายามแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดด้วยแนวทางของตนเอง doesn't mean it's the right way. See, nice little pan up into. They do really nice work with the camera work, and I know there was only 2 cameras they could use. ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนนะ Will you blame me? ผมก็คงจะโดนซ่อม ไม่ก็ถูกส่งไปชายแดน แต่ถ้าแย่ที่สุดอะก็คงหายไปเลยอะ No, so are you saying they might kill you to cover it up? จะหายไปไหน I'll พี่ follow หนีผมไม่ you. พ้นหรอกรู้ใช่ไหม Oh, yuck. He is พี่ infatuated. คงจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกสักพักอะ Is he trying to say to him, do not cling to me? ถ้าจะไป remember that I คืนนี้ might เลย be อะ gone. เดี๋ยวผมช่วยเก็บของด้วย He's advising you if I am gone, you may miss me, but I may be gone. ไม่โอเคเหรอ At least he's missing, he's not okay. I like that. They can talk to one another. ไปเรื่อง Or at least he has someone, because I don't think he's ever มี had that. ที่อยากจะพาไปที่หนึ่ง ไปที่ไหน Okay. บ้านพี่ที่จันทร์อะ Oh. พ่อกับ To แม่ meet the family? Yeah. ทำสวนลำไยอะ นี่ถึงขั้น Something else that I กลับ really มาเป็นญาติแล้วเหรอ like is that they were touching one another, but also that they allow you to look at everyone they don't look pristine and like there's nothing wrong with them. Like I like the use of like lack of makeup and stuff like that. Like it feels so gritty, this show. It is so gritty. พี่เห็นหยกอยู่กับแม่แล้วอะพี่ก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน Okay. รอพี่ก่อนนะ เข้าใจใช่ไหม You could just see some of the extras and like, how much am I getting paid to do? Ah, they're finally interacting. นึกว่ากลุ่มพวกแกหยุดทำผลงานไปแล้วนะเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นสตรีทอาร์ตลายเซ็นแกอัปเดตที่ไหนอีกเลยอะ She's had her own issues. จริงเนี่ยเราเปลี่ยนแนวละเราเปลี่ยนมาทำแนวเสียดสีปัญหาสังคมมากกว่าพอมาเห็นบรรยากาศในแบบนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่ได้ทำอะไรเพื่อสังคมมากขึ้น It does help. คุ้มค่า It's controversial as well. อืม Satire always is. นี่ก็แปลว่าแกทำใจได้แล้วอะดิ ช่วยไหมล่ะ That's her way of saying, just to help me. ทำไงท่าเลยเหรอ Because to get over someone takes a while, and it's okay to take your time to get over someone. เรามีเรื่องใหญ่มากกว่านั้นที่ให้โฟกัส ถ้าเรายังสลัดเรื่องที่มากวนใจเล็กๆน้อยๆทิ้งไปไม่ได้เนี่ยเป้าหมายที่ตั้งไว้อะก็จะไม่สำเร็จ Oh, are you saying she's the annoying little thing? But at least we got to see them interact. จะให้จัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะท่าน ลูกค้าที่มาใช้บริการที่อเวนิวอาจจะเดือดร้อนได้นะคะท่าน I don't think this won't truly ever go away for him. ไม่เป็นไร จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะ ก็ปล่อยประท้วงไปตามสิทธิ์เนี่ยแหละกำชับคนของเราด้วยนะว่า อย่าทำอะไรที่รุนแรงเดี๋ยวจะเป็นเรื่องขึ้นมาอีก ค่ะ ค่ะ I'm curious what people think about Howie. I'm not saying he's a good person, by the way, when I start to discuss this. What I mean is, notice how he keeps saying it's people's right to protest. They have a right to do this, do this, do this. Make sure they're not harmed. I know it's an image-saving moment for him, or moments, because obviously if he retaliates, he will look even worse in the public's eye, and the media can, as we know, spin it anywhere they want, for him or against him. But what I'm curious about his characters, they never show him being dastardly yet, or vindictive, or anything like that. But what they do, so I've just noticed who's in the back window.
is that he's constantly saying, let them protest, let them do this. It's such a strange thing. They make him come across as this kind guy who understands people's problems, but we know there's a deeper, darker meaning because we've seen the episodes. But I feel like because we never really got much about Howie, there's so much mystery to him, but he also speaks in a certain way. And I'm not sure if it's subtle manipulation or it's a genuine kind of half agrees with a protest, but obviously also wants to do what he's doing without the chaos around. He fascinates me. เอองั้นเดี๋ยวเราไม่กวนละเดี๋ยวจะไปทำงานต่ออะ She knew straight away what was going on there. She was like, he's here to มี see อะไร you. เปล่า ตั้งแต่วันนั้น Every time he sees you, look at the way he looks at you. เราขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม He looks like no one else like this, by the way. His eyes become very soft. กินน้ำก่อน เอ้ยขอบคุณนะ It just depends on does she feel the same way about him, or is she even willing to go there yet? มีอะไรจะคุยกับเราอืม She's very to the point with him, and I appreciate that เรา with อยากมาเจ her. อแกอะเราอยากได้ความมั่นใจ In มั่นใจอะไรอีกอะ her feelings for you? Here's a close up. เราต้องไม่ทำอะไรสักอย่างที่มันอันตรายมากๆ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อันตรายขนาดไหนอะ Life threatening. ขอโทษนะ แต่เราบอกแกไม่ได้ But you kind of just implied it บอก to ไม่ her. ได้อีกแหละ So why? ทำไมทุกคนมีอะไรก็ไม่บอกเรา เรามันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ I don't think it's that at ไม่ all. ใช่อย่างนั้น They would rather you were safe แกม and things couldn't come back on รู้หมดแห you. ละว่าแกกับแบ็กอะจะทำอะไร แบ็กไม่ได้บอกเราหรอก เรารู้ได้ด้วยตัวเอง She's smart. Yeah, of course she would have แล้วก็ figured ไม่ it ต้อง out. ห่วงด้วย It's not like they hide it that เรา well. ไม่บอกใครหรอกเรื่องเนี้ย Yeah, you can figure it out. Oh, he's touching her. แกฟังเรานะ เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำให้แกเจ็บเหมือนที่แกเคยเจอมา ถ้าเรื่องจบ เราจะบอกแกทุกอย่าง ทุกอย่างเลยจริง I love. So it always makes me laugh because he shows such passion towards her, and he's stroking the back of her head. And notice how she kind of looked why that hand was there, as in, why are you touching me? Because obviously it's a kind of intimate gesture. It breeds familiarity. Like when people do that, you know, it's kind of indicating that there's a closeness to them, and we know they have a friendship. But what I find so refreshing with her character is they don't make her swoon over him or anything like that. She's independent, she's smart, she has her own career, her own goals, and in this case, her own views. And what I like is seeing that she kind of looked where the hand was, and then when he talks to her, she never shows the same passion back to him. She kind of just talks to him. I like that we're not seeing that from her. Instead, it feels like he's chasing her, and she's just like there for him as a friend. You don't feel anything between them in a two-way fully yet. It feels like very much she's like, we're friends, you know, okay, I get it, like, but she doesn't show the same passion that he shows her. Like, he keeps wanting to touch her and she doesn't touch. She keeps herself to herself. See what I mean? He's very touchy. ๆ แกรอเราได้ไหม Yeah, usually that means something. ก็รอมาตั้งนานแล้วปะรออีกนิดนึงจะเป็นไรไป Oh, okay. There we go. There's his answer. And she's smiling. จะไม่อันตรายไม่ใช่เหรอ Because usually when someone asks in these type of shows to wait for me, it means that, you know, โอ้ they like you. ตลอดนั่นแหละ See, I've always known. ช้อนไว้ตื่นได้แล้ว พี่เขาแจ้ง Oh, in their tent. Look who's together in their tent. เฮียตื่น ไอ้แกมดูได้แล้ว Let's not forget they are sharing a tent ตอนนี้ now. ลูก They ผม are. อยู่ข้างในแล้วกูว่าอีกไม่เกินวัน2 วัน ไอ้ทวีน่าจะได้รายงานจากสายข่าวของมัน แล้วมันน่าจะขนยาหนีก่อนที่ตำรวจจะลง Okay. ๆ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม พวกมันอาจจะย้ายยาหนีตั้งแต่คืนนี้
พวกมึง2 คนไปเฝ้าโกดังได้เลย Yeah, I was gonna say they will move them as soon as they ถ้า can. มันออกมาเราจะได้ตามทัน Oh, look at him ได้ comforting โอเค Sean. สักทีนะมึง นี่มันกระดุมกูนี่ กูนึกว่ามึงจะเก็บไว้อะ Well, you hurt him. Or at least Black did. เพราะกูต้องตัดใจจากมึงหรอก กูเลยทิ้งมันไว้ที่นี่ เอามา กูไม่อยากทิ้งแล้ว เดี๋ยว Yeah. เดี๋ยวกู I'll keep it until I want to give it back to you. Also, if they both survive. Look at these two. ยังเงียบอยู่เลยว่ะ ไม่มีรถสักคันเลย It depends if they've already taken the stuff. Or if they might do it in the morning. ถ้ามึงทำงานนี้สำเร็จ มึงจะทำอะไรต่อวะ That's true. What happens next? กูคงกลับมาใส่หน้ากาก แล้วก็ร่วมสู้ไปกับทุกคน เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ That's true. It doesn't end just because this mission might be เดี๋ยว successful. มึงกับกูผัดกันเฝ้ายาม มึงพักก่อนเลย It's also how soft White is. Like, even more so now that he can be himself, he's even softer. And his hairstyle is completely different. Oh. Yeah, there you go. Literally saying you can sleep on me. Imagine this being a date that you have with someone. Oh. So he always has their memory with him. Is he going to put it on his wrist? Yeah, he is. He is, yeah. So that means White's always with him. Oh. There you go. He gave it to you in the time he wanted to. I really want them to have a happy ending at the end of this. ไอช้อน มันเริ่มขนของแล้วว่ะ Oh, they are moving. กูเห็นรถอยู่3 คันน่ะ ตามคันไหนดีวะ เดี๋ยว Yeah. รีบไปดักที่หน้าโรงงาน แล้วตามคันหลังสุด ไปแล้ว The last one, are you sure about that? I would be very careful. Here we go, here we go. Do they have toll booths in Thailand? If you go through different provinces, do you have to pay? I know in America, if you go for like different states and all that. We have some here. Sleepy times, bye bye. I don't know, there's something. It's too easy. This is going too well. And I'm a skeptic and a cynical person, so. Because let's not forget, if the drugs are in this truck and anything is to happen, they're going to get caught. Because they're the ones in the truck. ไอ้แกม มึงดูดิอีกกี่นาทีจะถึงสำนักงานใหญ่ทวี กูจะได้เอายาไปเทหน้าบริษัทมัน เดี๋ยวมึงตรงยาวไป20 นาที เดี๋ยวกูบอกทางต่อให้ Okay, but. ไอช้อนกูรู้ว่ามึงไม่ชอบพี่แดน แต่ที่พี่เขาพูดมามันก็มีเหตุผลนะเว้ย ถ้าเกิดชาวบ้านเอายาไปอ่ะ เราจะยุ่งนะ มึงเลิกฟังคนนอกได้ละ He is right. Stop listening to someone on the outside who doesn't really know about what's going on. อยู่ไม่ใช่หรอ ถ้าเอารถไปจอดเฉยๆอ่ะ เราจะควบคุมสถานการณ์ยากนะ กูว่าพวกเราช่วยคิดใหม่เถอะ เอาไงดีวะไอ้แกม กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะทำไมพวกมึงไม่ชอบคิดแผนสำรองกันไว้วะ It's true, like, why was there not a backup plan?
มันคงมีตำรวจมาคุมม็อบอยู่ด้วย เรา เอ่ ก็ อ ทำนั้นแหละ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ขอ Are ง you ตำรวจ sure? มีประชาชนเห็นเป็นพันเป็นหมื่น มันคงไม่กล้าเล่นตุกติกแน่ กูว่าแผนนี้ดีกว่าแผนแรกว่ะ Yeah, but they can do something before you get there. แล้วที่กูพูดมึงไม่ฟังที่ไอ้ไวพูดมึงน้อยเลยนะ You do the same with Dan. Oh. Because he trusts พว White. กมึงเลิกสวีทกันตอนทำภารกิจได้ปะวะ กูเสียสมาธิ Someone's jealous. กูหมั่นไส้ Yeah, you say that with a smile on your face. กอดกูไว้แบบนี้แหละ ไม่กี่นาทีมันก็สำเร็จแล้ว I mean, it's so sweet, this moment between them, but focus on the main mission. Because there's no one else about. Usually there's someone about in a house this size. With someone this rich. He's been waiting. นี่มึงจะมาฆ่ากูเหรอวะ ฆ่ากูแล้วมึงจะได้อะไรวะ มึงลองคิดดู อีกไม่นานอำนาจทวีก็จะหมดลง He's so ตอน arrogant, นี้มี Todd. คนรวมตัวขึ้นมา เพื่อที่จะประท้วงมัน But that means you want to take control and be just as bad as มันจะ him. ควบคุมยาก ทุกคนพร้อมที่จะระเบิดใส่มันอยู่แล้ว จังหวะนั้น ลูกน้องกูก็เข้าไปฆ่ามัน ใส่ผ้าปิดหน้าเหมือนพวกมึง ทีนี้ใครจะรู้ว่าใครเป็นคน So they get the blame because they wear the masks. ใครเขาจะไปเชื่อมึงวะ คนที่ไม่เคยใช้ความรุนแรงเลย จะมาฆ่าไอ้ทวีเนี่ยนะ มึงมองภาพความจริงเถอะวะ ถ้ามึงมาอยู่กับกู กูทำให้มึงได้ทุกอย่าง Here we go. มึงอยากทำอะไร มึงอยากเปลี่ยนแปลงอะไร กูทำให้มึงได้ แต่มึงต้องฟังกู Here we go. This is the whole villain monologue moment that I'll probably just skip back so we can see the whole thing and so I don't talk over it. Yeah, I'll do that. Interesting though how his men will wear masks like in his gang do. So you can't tell who it is, but also so if blame was to happen, it can fall on them. That he wants to take control once Tawi's out of the way, but you do the same things that he did. And so it means it's just a cycle of abuse and power. And as he says there, you need to listen to me. In other words, you have to follow everything I say for you to be okay. In other words, do everything I say or there will be consequences. And that's just not how it works, because if people fall in line and listen to him, he's just going to have complete power and control, and the same things will happen again, and the same groups of people will be screwed over and hurt in the process. And Todd is way too cocky, but he has a lot of plans, a lot of backups. He's not stupid. He's genuinely a smart villain. So I'm just going to go back to... นี่มึงจะมาฆ่ากูเหรอวะ ฆ่ากูแล้วมึงจะได้อะไรวะ มึงลองคิดดู อีกไม่นานอำนาจทวีก็จะหมดลง ตอนนี้มีคนรวมตัวขึ้นมา เพื่อที่จะประท้วงมัน ถ้ามีเยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะควบคุมยาก Be careful of his ทุกคน words พร้อมที่ here, จะระเบิด Black. ใส่มันอยู่แล้ว จังหวะนั้น ลูกน้องกูก็เข้าไปฆ่ามัน ใส่ผ้าปิดหน้าเหมือนพวกมึง ทีนี้ใครจะรู้ว่าใครเป็นคนทำ ก็ต้องคิดว่าเป็นมึงอยู่แล้ว ใครเขาจะไปเชื่อมึงวะ คนที่ไม่เคยใช้ความรุนแรงเลย จะมาฆ่าไอ้ทวีเนี่ยนะ มึงมองภาพความจริงเถอะวะ ถ้ามึงมา He is being realistic. กูทำให้มึงได้ See, ทุกอย่าง why does he need to be on มึง your อยากทำอะไร side? มึง I can อยาก offer เปลี่ you ยนแปล the งอะไร world. กู No, ทำให้ you มึง can't. ได้แต่มึงต้องฟังกู No. ตอนนี้มึงมาไกลแล้วนะเว้ยแบ็ค มึงทำให้ประชาชนมาอยู่ฝั่งมึงได้แล้วไงต่อวะ What, he's just supposed to give all that power to you? มึงยอมรับเหอะว่าพวกมึงอะไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ม็อบมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศนี้ได้เลย He's making a point here. This is the problem with power. มึงก็เปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศนี้ไม่ได้หรอก This is where evil... Yeah. I don't feel bad that he shot at him. See, now he's got more of the upper hand. Oh, wait.
Come on, Black. That's a kick. You're trying to lift him up, but you're not actually doing anything. So all this time, Todd was much powerful than Black. There we go. I did say why there was no one around, and now all of a sudden now people are around. But there we go with the evil monologue. Sorry, I allowed you all to see it. See how he talks about power and nothing changes? It's not just Thailand. This is around the world. Those in power, this is what happens. But he's talking obviously a very social, political stance as well. And they did a good job here, which is they kept doing cut-offs to both of them to allow us to see the emotions flittering between both of them. So Todd's eagerness at to say, listen to me, you can't change anything, but I can. You give me the power. If you give me the power, I can change things. He didn't say for the better, just change things. What he means is so that he controls everything and people bow down to him. Whereas Black, as you can see, it would flitter back to him, the camera, and it would show his annoyance and his disbelief of having been friends with this person. Because as soon as he spoke about power, it was like, and it started at a really nice close-up to Todd, which is showing Todd is just like Towie. Just like all the people in power in this show, he does not care for change unless the change benefits him for financially and socially and power. Todd is way too arrogant to think that everyone will just bow down and listen to him. Yeah, I don't think Black is going to die in this moment. ไม่มีวันชนะหรอกแบ็ครู้ตัวสักทีเหอะ And you'll always be the enemy. เรื่องเหี้ยพวกเนี้ยไม่ได้มีแค่กูคนเดียวพวกกูไม่มีวันยอมแพ้ถ้ามึงอยากจะให้กูยอมมันนะมึงก็ยิงกูดิ Well, go on then, shoot. Can't do it. ฆ่ากูดิทำแบบที่มึงเคยทำกับกูไหม Did before? Well, when he... What? Was he talking about when he drowned him? Or when he got him beat up? ถ้ากูทำได้ He would have killed you already. ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้หรอก Hmm. กูเห็นมึงเป็นเพื่อนไง Yeah, I don't want a friend like you. You're definitely not someone I want as a friend. กูขอถามอะไรมึงหน่อยดิถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยมึงอยากจะฆ่ากูให้จบๆเลยปะ Good question. ถึงกูจะย้อนเวลากลับไปได้อีกกี่ครั้งกูก็จะทำเหมือนเดิม He wouldn't kill him. เราฆ่ากันไม่ได้หรอกแบ็ค Like, what? เราจะเลือกเดินกันคนละทาง แต่ความตั้งใจของกูกับมึงไม่ได้ต่างกันเลย What? มั่นใจอย่างนั้นมึง ผลลัพธ์เราอาจจะต่างกันนะเว้ยแต่มึงต้องยอมรับไม่ว่าความคิดมึงหรือกูอะยังไงก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละ Right. He really does care for Black. จัดการมึงให้จบๆไปเลยว่าตอน Because they were good friends, we saw that in the flashback. They definitely don't want the same thing. Just because they want Tawi out of the way does not mean their big plan is actually the same. That's just a little clog in the wheel. Okay, we're back to this. By the way, that Black and Todd moment was really good. But it really shows just Todd does care. Just not the right way. Please?
You've been betrayed. And we know who betrayed you because there's only one person that they มึง showed. คุยกับพี่แดนอย่างเรื่องเส้นทางที่เราจะขับ See? ไปอ่ะ กูบอกแล้ว ไอ้เหี้ย ถ้าตำรวจจับเรา เราก็กลายเป็นคนขนยาดิวะ กูว่าเรา Did you see Yok's face? โดนหักหลังแล้วว่ะ เอาไงดีวะไอ้ชอน ไอ้ชอน Yeah, look ว่า at เรา his บอกตำรวจ face. ไปตรงๆเลยอ่ะ ว่าเราเอารถคันนี้มาจากโกดังไอ้ทวีอ่ะ พี่แดนเขาเป็นตำรวจเขาเป็นพยานให้เราได้ กูไม่เชื่อใจพวกมันหรอก Okay. แล้วมึงจะทำยังไงวะ อยู่นิ่งๆ Keep ทำ him. ตามที่กูบอก Yeah, this is betrayal. What is he gonna do? Let themselves be caught? Or is he gonna... What can he do? He can't turn, can he? Is he gonna say, I know? There's still more about Gunpowder we need to know as well. So much to know about him. ไอ้ชอน Is he gonna drive through? Okay. Is he thinking of his father, who also did the same thing? Because he doesn't want to become what his father became. And now, look, he's running through it. And it means they're gonna be guilty, because it's like, what do they have to hide? มึงทำแบบนี้แล้วกลายเป็นอาชีพ Yeah, it makes him like... ตำรวจจับหน้าถ้าตำรวจตามมา เอาไงดีวะ กูจะโทรหาพี่แดน กูอยากเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มึงไม่ต้องโทร แค่นี้ยังเห็นไม่ชัดอีกเหรอ แต่กูว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยนะเว้ย ไอ้เชี่ยหยก มึงเลิกบ้าผู้ชายก่อนดิ ไอ้ชอนตอนนี้มึงจะเอายังไง ไอ้แกม มึงเลิกแพนิคก่อน ตอนนี้กูส่งข่าวให้เฮียมาช่วยแล้ว Yeah, but what will Gunpowder do? ชอนมึงฟังนะ เดี๋ยวเราทิ้งรถไว้ข้างถนนนี่แหละ แล้วเราก็วิ่ง Because they also did the whole thing of him being on the phone to Gunpowder, which could also mean, is he up to something? Is he also a betrayal? จอดข้างถนนนี่แหละ You guys better run. ไปทุกคนลง Someone's gonna get shot. กำแพงนั่งเลยมึง ไอ้ชอนเนาะ Someone's gonna get shot. Don't forget they've trained for this. See, someone's pulling up. เฮ้ยมีรถตามมาแกนไปแล้ว Oh, I said someone was gonna get shot. เฮ้ยไอ้หยกโดนยิงยกไอ้หยกมานี่ ไอ้ไหวมึงนำไปเลย ไอ้หยกไหวปะ ไหวปะเนี่ย ไปเร็ว ไป Notice it was an inconspicuous car. Like, it didn't have sirens or any sound so that they could just pull up and do that. Is that... Is someone shooting them, Dad? No, someone else. Is this Gunpowder? It looks like it's him. Yeah, okay. So I'm glad they highlighted it. That's why I was questioning about the text. Now, they made it clear. ไอ้หยกโอเคไหม No, he's been shot. ไอ้ไว้ห้ามเลื่อนมันทีดิไอ้ Tourniquet. มึงโผล่ไปดูดิว่ามันตามมาหรือเปล่า ไอ้โยก ไม่มีว่ะเฮีย พวกมันน่าจะไม่ได้ตามเรามาแล้ว I doubt they're gonna stop following you yet. เฮีย ไอ้หยกแย่แล้วอ่ะ เลือดมันไหลออกไม่หยุดเลยอ่ะ Hospital, see? อย่าให้มันหลับเด็ดขาดนะไอ้ไว้ มึงตั้งสติดี Yeah, do not let him go to sleep or anything. โยก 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 เชี่ยเอ้ย ไอ้โยก Have you noticed a few people have had close death experiences here? In this show? ผมว่าเราพาหยกไปโรงพยาบาลเถอะ กูว่าอย่าไปที่นั่นเลย Yeah, no, do not take him to the safe house. I don't think it's safe anymore. ยังไงพยาบาลก็ต้องบอกตำรวจ แล้วจะบอกตำรวจว่าอะไรวะ ก็บอกว่าไปมีเรื่องกับวัยรุ่นไม่ได้เหรอวะ แล้วมันหนีไปแล้วอ่ะ แผลถูกยิงมันไม่ง่ายขนาดนั้นเว้ยมึง ยังไงก็ต้องโดนสอบสวน แล้วมึงจะปล่อยให้เพื่อนมึงตายเหรอ Exactly. In this moment, he's thinking about his friend more than them being caught by the police. โยก ไอ้โยก Because Sean doesn't want someone else to die from, and he will blame himself. อยากจับให้มันจับเลย เราคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วนี่
The guilt will eat Sean up. ยก ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยเฮีย Oh, yeah, look at Sean. Yeah, anyone with a mask on is going to make you automatically suspicious of them. Because everyone's hiding behind it, you can't see what their face looks like exactly. กูแม่งน่าจะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองตั้งแต่แรก ไม่น่าเชื่อตำรวจเฮียนั่นเลย มึงอย่าเพิ่งคิดไปเองดิ มันอาจไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ We'll see. ไม่ใช่แล้วจะเป็นใครวะ This is that problem, it makes you question as well. Is Sean right, or is everyone else right? แปลว่าตำรวจกับไอ้ทวีต้องรู้กัน คนที่ทำ How? น้ำมันก็ยากที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านสวนกระแส Very true. คนเราแม่งเปลี่ยนกันไม่ได้จริงๆเหรอวะ People can change, but not fully. คนเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นน่ะ You can change, but it doesn't mean that everything about you will change. นี่มึงทำอะไร ติดโซเชียลเหรอ เอ้ย เปล่า Mm. กูเอาแอคหลุมกูทวี And his fake account is เกี่ยวกับข้อมูล getting ที่เรา traction. มีพวกลูกยาเสพติดแล้วก็เรื่องราวของพวกเราอะ เอางั้นเลยเหรอวะ It's been working so far. มึงจะเก็บไว้ทำไมอะถ้าเกิดพวกเราเป็นอะไรตายกันขึ้นมา มันไม่มีใครรู้ Exactly. เรื่องของพวกเราอะ You บอก get ไปหมดแบบนี้แหละ it's out there. Can't hide it now. คนทุกคนในสังคมจะควรตัดสินใจเอง ว่าเขาจะเชื่อใคร People will. People will take sides either way. ขอบคุณนะ ที่ช่วยกูอะ ไปมึงหยกฟื้นแล้ว ถ้าโชคดีเราอาจหนีกันทัน If you're lucky, let's see. Oh, and look who's here. พี่แทน มึงหักหลังกู ช้อน There's still one more episode. I want to know what happens in the final episode as well. ทางผู้ใหญ่อะเขาไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าว เขาก็เลยส่งผมมาเจรจากับพวกคุณอะ Oh yeah, to ตำ negotiate. รวจแบบเงียบๆรับรองไม่มีอันตราย No, you won't. You can't guarantee that. น้องอย่าขัดขืนเลยดีกว่า หน่วยพิเศษอะเขาอยู่ข้างล่างพวกน้องหนีไม่รอดหรอก I mean, I'm not shocked at all that Dan is the betrayal. It makes sense. He is a policeman and he has power. ลบหยุดไปหยุดไปโอ้ยอย่าขัดขืน Oh yeah, gun straight out. Told you not to resist, but shoot straight away. Notice how he took to his gun straight away. รักษาชีวิตตัวเองไว้ให้รอดก่อนเถอะ Okay. There's stuff I'll discuss about Dan. Because there's way more to it than just him betraying because of how he's reacting to this. He doesn't feel like he wants to do this. Yeah, look, there's way. I'll talk it at the end. There's many layers to both of these characters in this moment. หมวดดนัยเชิญด้านนอกครับ จ้ะพาไปเชิญครับ So we actually get to see when it first happened. Oh, look who it is. มีคนเขาอยากคุยด้วย เชิญครับหมวด But at least he shows you how he the subtle manipulation that happens. พี่ขอโทษที่ทำไม่สำเร็จ ถ้าพวกน้องหนี มันจะยิ่งอันตราย I don't know how he would ever forgive you. He might, but you betrayed him. เชื่อพี่เถอะน้อง เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม What justice system? You just proved that there is no justice system. ผ
ผมจะช่วยพวกน้องได้ You just proved that the justice system is broken and it's นี่ corrupt. พี่ยังเชื่อในกระบวนการยุติธรรมพวกนี้อีกเหรอไหนบอกว่าอยากแก้ตัว อยากแก้ไขข้อผิดพลาดไม่ใช่เหรอ You just proved something else to Yok. ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของระบบไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพี่ทำแบบนี้ Was there a threat made against him? ไม่ต้องมาอ้าง Because we never got to see the talk. ไม่งั้นพวกน้องทุกคนอ่ะไม่รอดแน่ But did White already post it? If it's already posted, this it's already out there. They can't hide them. Okay, so we've seen the build up to it here. So is this the power behind all of ตรี it? ดนัยทัชพักดีครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า Uh-huh. That's interesting that we're seeing this person. We'll see though. We'll see. สังค I ม haven't. ในปัจจุบันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองพวก คือพวกคุณกับพวกผม เรื่อง Which บาง is? เรื่องมันก็มีขอบเขต มีเพดานของมันอยู่ พวกผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ให้พวกคุณลืมว่าพวกคุณเป็นใคร พวกผมคือใคร ใครเหนือกว่าใคร เข้าใจที่ Who is? Oh yes. In other words, he has to bow down to เป็น you. คนเหมือนกันนะครับ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างหรอก พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ และทำอะไรไม่ได้ ไอ้ที่ไปพ่นสีด่านะทำได้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ I'm curious. Who is this ผมก็อยากจะจั person? ดการคุณอย่างเด็ดขาด แต่ผมก็มองว่าคุณไม่ใช่เป็นคนโง่ ผมก็เลยอยากจะให้โอกาสคุณกลับตัวกลับใจ Oh, okay. กลับมาอยู่กับร่องกับรอย ถ้ามีอะไรขัดใจก็ออกไปพ่นสีตามถนนให้มันหายบ้า So it was แต่ before he ถ้า started คุ to ณไม่ paint. ฟัง ผมคงต้องให้คนไปคุยกับพ่อกับแม่ของคุณ Are you threatening his parents' ให้ life? คุณเปลี่ยนใจ Did he just threaten the parents' lives? He knew that was they'd never trust him again. I was wondering where Black was. Okay. รีบไป ผมช่วยพวกน้องได้แค่นี้ ไปเฮีย Well, that's it for you then, Dan. There's no way you can get away with this. จำที่พี่เคยบอกได้ปะว่าอย่าตามหาพี่อีก ไม่งั้นผมจะต้องเสียใจ Do the same for him. รีบไปเถอะน้อง ลบ เร็ว See, there's a lot more to Dan than just him betraying them. A lot more. I feel like, yeah, if once this elevator closes, it feels like this could be the end of his life. Honestly, such a good episode. The whole show in general is very good, but it's really built up to this moment, and what it looks like it could be a shootout. How they escape, like what's going to happen. So much is going on. Now, with Dan betraying them, it didn't shock me, because obviously it had to be someone in power, someone who could infiltrate. But what it looks like was that Dan was threatened. His parents were threatened. He wanted to keep them safe. There's many layers to it. Dan never once showed
a snarky, vindictive side. The whole time he was doing this, he seemed sad that he had to do this, that he had to betray them. When like the way he touched Yok, the way he said he was sorry, it felt like he knew this was the only option. But the problem was that option meant that they take the fall and their lives are ruined. But it means that also he can save his family. There's many layers to it. And I really appreciate them doing that, because instead of making Dan the villain and the bad guy, what they're trying to say is they're showing the justice system is very corrupt and broken, and that when you try to fix it by what they're doing, there's always someone who's trying to take power and take these people down. And then Dan fighting those other guys at the end, it felt like they sealed his fate. When the door closed, it just seemed so sad, because it's like, that's it. Like, for him, there's no turning back. There's nothing he can do. So I really feel like, will that be the end of him? I don't know what will happen to him, because if he doesn't escape, they'll kill him. Or he goes to prison and he's a police officer, they'll kill him inside. And it felt like Dan was sealing his own fate, but he was helping them get out. So that was kind of hard to watch, because you're watching them feel betrayed by him and him betraying them, and then him helping them and letting them escape, which shows that there was more to it. And I like that they incorporated the flashbacks so that we could see what was really going on. I don't know who that older gentleman was. I don't know if he was a senior police officer, he was a drug lord, he was a politician, a judge. I don't know what he was, but he was someone in power. And he was trying to remind Dan that there's them and then there's us. And if you're with them, you're against us. And that's how the system works. So I really appreciate that, because we still have one episode, which means there's still a whole episode for Dan to help rescue them, try and help them, maybe even sacrifice himself. We'll see. Yok has been shot, so I don't know what's going to happen with him, because he's injured. There's nothing else they can do. Yes, they're saying he's going to be fine, but with everything going on, he might not be. I feel like with Graham and Eugene, maybe we'll see them at the end, because he said she said she'll wait for him, which means she knew all along that he liked her, which is fair. She's very smart. I think she would have figured that out a long time ago. I think anyone would have. So maybe we'll see them together at the end, maybe not. But it was that whole, it felt like everyone was saying goodbye. I don't know if anyone else felt like it. It felt like they were all saying, I might not be back. Black and Todd, with their moment, was very powerful, because Todd gave his speech, about him wanting to take over and kill Towie, which means there's always going to be someone trying to take out Towie and take his place in position of power. And as Todd said, you can't make change unless you have power. Power is the change. That fight sequence was very nice. It also allowed us to see a bit more of Black's strength, especially considering he was in a coma for so long. So hopefully the muscles have started to, the muscle memories have built back up for him. And also it felt like a trap, because no one was around. It was too easy and Todd was waiting. And I like that he could have shot Black, but he cared too much about Black, and that was shown by both of their reactions. The tears in their eyes, the way they were breathing. But just Todd, I just couldn't kill Black. That's why Black was saying, could you do it? And in the end, I don't think Black could kill Todd, as much as he could be the way he is. Black, in terms of being that cold, callous person, I don't think with what they had, their friendship, he could do that. It's very, very clear Todd cares a lot for Black. And I think Black cares for him in his own way. But yeah, the whole idea of the justice system being broke, power, the betrayal, it was such an intense episode. Very intense, because Sean's flashbacks of how his father died, and then him doing the same thing that, his father was doing, was smuggling the drugs. It makes you go, or is history going to repeat itself? And seeing Sean cry for Yok, because it's not about him saying all along, I didn't trust Dad. It's watching his friend who fell head over heels in love and would blindly follow Dad and defend him,
has now been betrayed by someone that he genuinely thought he could have a life with, and seeing your friend hurt like that and seeing Jock so broken, I think is what really struck a chord for Sean. It's just there were so many layers. Like I can't be like really angry at Dan because of the way they did it. It felt like he's being forced to do this. So it does feel like, okay, like his options were taken away from him, and so for him to survive he had to do this, but then he's also now betrayed the police again, which means, or whoever he betrayed. So much going on, so complex as well, because we got nice little moments between Sean and White, but honestly, with the crux of this episode, they just little moments that we can enjoy and talk about a little bit. The reason I questioned about Gunpowder earlier with the text message is because of the way it was done. So we saw a text message and there was no response. That was supposed to be a red herring, a little bit. And then he obviously had the car. But I can't see all of them getting out of this alive. There's been too many mentions of people who've been assassinated or killed, or dangerous in the system, and the power for everyone to survive. Because also, if one of them dies, they could become a martyr, and also they would be known and people would be celebrating them trying to bring someone to justice. Personally, I want all of them to survive, but that's just not how life is, and especially not in circumstances like this. Powerful episode. I think it was a nice. I would say a nice moment to have the actor who plays Yock for him to shine. Is it first? I thought that really was a nice episode for him because we've gotten Sean and White and obviously Off Gun having their moments to shine, but I felt like that moment when he realised what Dan has done. For a second, I was waiting for them to say for him to come in the elevator, but then it closes on him. That was powerful. And again, because it was layered and that we weren't just seeing him act a completely different way, shows that he did believe in fighting the system, but the system eventually won. It's such a strong, powerful episode, and so sad. But this is what penultimate episodes are supposed to be. And then the crux of it, the final showdown, is coming in the last episode, and it really looks like a showdown. It looks like maybe everyone but Black will escape the hospital, and maybe Dan will save them from the guy outside. Guess we'll find out. Thank you for watching.